1961-жылы Osmonkul akındı izlep үйüne barsam, atamdın içke suğa ömür kulbaykem çakırıp ketti dedi bir bala çıkıp, bir jigit. Al Osmonkul'dun balası belek eken, mınça gelip kalıptırsın, atama alıp barıp seni uçuraştırayın dep, özünün maşinesine düşürüp alıp, içke suğa vardık. Biz barganda Osekemi davire çakırıp ketken eken, tuğandarından. 1-2 saattay kütüp kaldık, 1-2 saat çamasında Osekem geldi. Gelgenden keyin belek ata getmen töölü gırçıcı giteken, atı tuğanbay eken, sizge ırmen uçuraşan dep keltir, atayını alıp geldin dedi. Anda ırçı bolsa ırdasın, görölü de oşentti, oşonda Osekeme uçuraşıp durganım. Gelbediniz güttürüve geçten beri karata. Görsem desem gözüm tört, gönlüm oyum samata. Altıncak jestan dayamansız boydan atey. Yer giyteken gönüldere ben jakının samasa. Yelen dedim gelse de beni gütkön balaça. El pek tüldü talıma sensiz bir canatu. Süyüngönden azırak sürdü gözsüz yatamın. Kuvangandan boy erip görüyorsun atanın. Karaca kayçı til kalkumarın yazarın. Celbes sorgu sartaban jesta kanurgan atayın. Jorgulusun artığan joduguzdan basayın. Yol görgüsün özüme ata jok dep nege kaçayın. Tanıştırsam özümdün tuğulup öskön jayımdan. Kep korları köp çıkkan ketmen töben ayıldan. Kurman akın jeri degen genen içke sayımdan. Jüre bolsam dep jügürgönmün tayımdan. Amandaşıp sınalgam akın korkol şairdan. Irdagan kan üyretken ıgı menen jayıldam. Irıskulu jurtuma delen ırçı bolsam gayılcan. Toktogulga jerdeşmine yeşman betken eldeşmin kalık. Kurmanırda kankası yettü jeri döstüm. Kankasın gen yaşından kayırması geri bestin ödür. Güçtü bolbosun ödümdür götengdeşkim. Sistir kölü süstü ölük tizmesinden öldüstün. Tasın akın tilin bal tarbiyana gömbeskim. Tadım alsam özünden ata talaşta jol veribesmin. Salam ayt dedin akın olsan babana. Amandığın suragın alım kuldun canada. Artist terdin ordosu şu gen frunza kadada. Ordum menen ırdasan balam orun bolur sakata. Dep aytıp sözün jibirdi. Aman gördüm silerdi. Esen gördüm öňüңdүн eşik menen törüңdө. Agartam dep kelgemin ata sizden gönümde. Haltalantu çalkıganı var genindü şangsıgan. Aktangdaylar çıkıp tırat pay kırgız kalkından. Ülgülerdün alardın üyrenip tırar tulam. Tarıgı manas kırgızdın turmuş saltın kamtıgan. Koca jaştar koşuldu koşo gelgen артынан. Жаңыл mırza saykaldar ayaldardın alpından. Çıgarmalar jogorku çıkpay tele kalpından. Bizge kalgan gerezler sizge okşagan jarçıdan. Özдөştүрсөм экен dep karajandı karçuram. Elden alıp elge aytıp elpek tilim kamçıdan. Terip sözdü kınagana tekke getpes varam. Tamay oydu takalbay tab aytsam kuvanam. Ge bir jerdegi söz tappay kekeştenip kakalam. Hala barman süydötpe arılsaңыз katadan. Taygılbasın urper ata tilge kakçoy takaŋan. Oşonda Osekemdin mağa karatır dap turgan.
Salkına gana gelsen oy çırağım, karşılık öy kolum sunamın. Kadırdap aytkan oy sözüngө kanagat kılıp turamın. Uzgunga çapay kuval dep kuştunda salat kıranın. Karegin kanat alıp eki göz, hazır kanır şöy boldu kulağım. Karılık geldi başıma kalkımdan bir gün çılamın. Korduk tuz alsa şu macal koygun debemdi kılamın. Kolundan gelse kaltır bay balam, korkoşun sözümü yulabı. Talay tuğana tuğanı yurtundun, tarkatarı gezin kumarın. Payçabım dergeci gürbey talaştın joldun ırağın. Turguştun jolun alыс jol, tuğan kacatka kalыс kol. Tuğrasın aytıp tüzdürüp balam taap aytkın eldin uranı. Bara keldin koy balapam, bardık sözün jaratan bar. Bıstık kubantı balkıldattın janatan, öldülüydü köp zaman ötken eken karasam. Kıyındardım tilim bu kıyla digen salakan, жазуусу жок жаңшанып жалпы журтка жар салып. Каражактуу чечендел кадырлашып, каршалып уламалар уланып, уккан адам кубанып, оңгулуу сөзгө шакиртин улап келген суугарып. Манаптардын ырчылар мактап койсо кубанып, акмактыгын ырдасаң айдап үйдөн чыгарып. Көк союлдан көз чыгып, көйнөк канга чыланып. Көлөкөлүү көп заман ой балам, көчтө өттү чубады. Ошо көмөкөн кайраган, көк булбулдары сайраган, жактуудан жаман кул жаштайында жайраган. Жатып калган шөлдуга жаралбайт го, кайрадан айткан сөзү токоңдун акелтиң алды. Сайбараң торгойду да залымдыр, тозоктуң откоң айдаган. Тузда сибе бар экен, тоосун көрдү кайрадан. Эрке түлдүң ешман бет элге атаңы угулган. Дегенде сөздөрүң эжа бербей чубурган. Эрки тийбей колуна эл жеринен куулган. Ал эми жел жетпеген жеңи жок, жел кайып кокубулган. Булбул экен таңшыган бир кылымдарда туулган. Динчилердин доорунда анында динге тилиңей булган. Ошенди беркиндиктин таң атып, элге теңдик жаратып, эл шайырларын чогулту, эрксиз жүргөн жан ачып. Адым кулду атайды, айылеңсеп самашып, Муса мукем шаршенде мындан бетер талашып. Халык менен бир жүрдүм мен 35 жыл жанашып, эчен түркүн шайырлар эл ичинен уюштук. Искусство жайынын имаратын куруштук, опасы жашкартайып ордубуздан жылыштык. Керез айтып кекеп балам кебиз өлүбөй тыныштык. Ошо эки заман ел көрдүм, эки доорду тең көрдүм. Баштагы күн курусун бактымды басып, сенделдим эстен кетпейт көбүнчө эл эркиндик келген күн. Акыйкаттуу заманды атам Ленин берген күн. 40 жыл аша кырдалым, кыргыз элде ырдадым. Кызыгы кең кечеги кылмуруттуу жылдарым. Кайран жашты билбепмин, карда эрип жылганын. Карганда кадырлап какпай сыйлай туулдарым. Кызмат кылууга азырынча туурдамын. Пантке менен кырсылдап ойгандым, каршы болот оймундарым. Азыр 73 жаштамын, жезеттин белин ашкамын. Жеринен кайра куусам да жеткирбейт го жаш жагым.
Жерgeme kızmat etermin jer öpkönce kaptalım balam kalap gelgen ekensin karıp kalgan kesimde kanat kaksam güylönböy talıp kalgan kesimde tasınırçı bolnoğun talant menen özüңde köptün könün erütü köröngölü sözüңde tütünü var çoğuca kırçılardın kesinde aytkan menen saktalbay takıl sözüң mesinde erteң menen kırыңdı elep körgün geçinde el çoğulsa jaltayla vermegin embekinme ırdagandan tartınıp oy balam rızkыңды oy getirme rız tulgana geldin oy ulusun ır bolsun işler jumuşuң tabikat bergen önörgө töp bolsun жүрүş turuşuң özü jaman ırçынын önөр menen kurusun azamatsың desең atılba jamansың dese жашынба абайла да дайыма аксакал турса кашыңда жамандап болбос нерсени жалакыр болду жашыңда көкүрө куруп мен дебе көп болсун талан телдеде иритип алат турмушун иттей алдуу желдеме кошомат жагын ойдобо коштой жүр досуң кордобо убактың желген учурбай улантып сөзүң формбодо анча мынчаң атаңдан айтылды окшойт жол жоба сардал деде ырчы болуп той балам саналаша кыргыз эй ордуң